Sisters. Yabe tala king misang iti ding makatuking kayaduanan. Kapasalamatan da ri Tanueco and Enriquez family, Rex and Frida Villanueva, Susana Cruz, Sherilyn Navarro and family, Selina and Leon Watson, Jenny and Sherwin Malit and family, Mr. and Mrs. Diosdado Ferres and family, Ronald Ferres and family, Mariel and Charles Castillo, Niel Christian Castillo, Charis Castillo, Nelson and Ethel Castillo, Sonia Hogan, Regina Quezon, Dan Aison and family, Rosa Canlas and family, Maria Arlene Gonzalez, Arvin Perez and family, Nelia Santos and family, Jefferson Santos and family, Apung Domeng Tison and family, Freddy and Ferla Facho and Jean and Alex David, Johnny Joseph and Maro Facho, Iris Yabut, Divina Olivar, Pacho Motor Fargs, Pacho family, Valingit family, Joyce Patrick Sanggalang and family, Dolores Pilayo, Eloisa Basco and family, Letty Baluyot and family, Bridget Basco, para king birthday nang Patrick Kenson Ano, Jonel Tobias, Apung Doming Tizon, Ruel Basco, Charmaine Basco, Bridget Basco, Acer Bivelco, Emily Punsalan. Para king kapagnasan da ri Josefina Ricafort, Gemma Yao, Regina Yao, Alexander Yao, Bernadette Yao Lim, Attorney Arnel Manaloto and family, Carl Joshua Malit, Eileen Manaloto Liano, Rafael Silva, Irma Silva, Maria Teresa Antonio, Manalili Falacio family, Martina Eileen de las Alas Sibayan, Gerald Sibayan, Maria Arlene Gonzalez, Arvin Perez, Maria Dolores Sarmiento, Joanna Santos, Mr. and Mrs. Alfredo Salazar and family, Mr. and Mrs. Benny Tolentino and family, Yu Chimbian, Yolanda Yu, Erlinda Gandula, Kelby Gandula, Curzon Gandula, Luz Pineda, Amelia Manalili, Therese Manalili, Adelia Sunga, Erwin Dizon, Nikki Benitez, Aurora Dunca and family, Ruel Dizon and family, Milagros Chamson and family, Bobby Cortez and family, Rodolfo Pineda, Lilia Pineda, Rosel Pineda, Tricia Yvette Canlas, Milagros Sanggalang and family, Joel Patrick Sanggalang and family, Sarah Joy Dimaon, Monet Fowles, Eloisa Basco, Bridget Basco, Johnson Basco, Mark and Rowena Nano, Suji and Raquel Endo, Rogie Enriquez, Raymond Arcilla and family, Edith and Erwin Katakutan and family, Elaine Katakutan and family, Erwin Katakutan and family, Charity Bodog and family, Alice Eugenio, Myla Malonzo and family, May Sunido and family, Edith and Yuto Yoshida, Ernie and Resi Laksamana. Pangadi tala king malagwang kapaldanan da ri Rowena Nano, Abel Tanueco, Jessica Capati, Joanna Malbuk, Alagsan Alhambra, Freddy Pacho, Flor Malit, Elisa Yabut, Consolacion Yabut, Violeta Ibay, Tess Castillo, Mary Ann Nelmida, Edith Mercado, Gloria Deirit Capuno, Josen Ian Paul Mangiliman, Adoracion Caringal, Emerita Bino, Erlinda de los Reyes, Leonardo Malig, Florentino Aison, Rosalinda Datu, Adelfa Angeles, Erin Chamson. Para king kaladua da ri Raymond Ernyogan, William Ray Hogan, Jesse Manalang, Johar Arceo, Corazon Arceo, Daniel Arceo, Francis Arceo, Jose Yabut, Jose Yabut Jr., Francesca Yabut, Sister Amelia Sarmiento, OP, Bernardo Garcia, Alejandro Pinpin, Lucila Pinpin, Felicitas Valle, Estelito Valle, Ricardo Castillo, Rosendo de las Alas, Gregoria Hernandez, Ruel de las Alas, Arlene Buñag, Edwin de Ramas, Father Eric Santos, Pedro de las Alas, Isabel de las Alas, Justa de las Alas, Sani Pinca, Vicky Manalili, Juana Galang Mangilit, Wilfredo Bansil, John Carlo Cruz, Rufino Santos, Henedina Dizon, Villamor Dizon, Aurea Rivera, Ofelia Rivera, Alfredo Luna, Carl Arman Lopez, June Natividad, Anastasia and Loretta Macabali, Emilio and Antonio Dunca, Alfredo Aison, Amelia and Ignacio Giao, Edita Punsalan, Ernesto and Aura Punsalan, Elisa Cortez, Brigido Cortez Sr., Gabriel Coronel, Resalito Sanson, Emiliano Samson, Weiner Nepomuceno, Jose Sangalan Sr., Renato Mejia, Aliana de Jesus, Julieta Tapia, Gloria Glyza Tapia, Jose Tanglao, Lucia Tanglao, Aurora Tanglao, Bong Dunca, Diosdado and Clara Tanueco, Edmond and Rebecca Tanueco, Chanel Cassidy Fernandez, Efren Enriquez, Erasto Aquino Sr., Rosa Aquino, Masaji Yoshida, Aurelia Bantug, Roger Cafati, Josefina Enriquez, Melvin Enriquez. Pangadi tala ding sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king pakalulu ning Ginu. Ing magmisa tamu pu ngeni i Reverend Father Jonathan Bartolome. Potang saslag no ring pusu ring tau, potang ganaka ing kule ning yatu, balu mung balu atyu na ing Pasko. Ing Pasko, kalam na ning Dios, kalam ning banua, para king tau, kalam ning Pasko, beit ning yatu, kalam ning tula, kalam na ning bie. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Sisian tala ring kekatang kasalanan at anyawaran ning kapatawaran ning malugud tang Ibpa, ba ta maging karapat-dapat magmasusi karing banal a misteryo. Ginung Jesus, pagnasan mung ing lugud ding pengari, ikablas da ing lugud nang Ibpa mung atyu banua. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Jesucristo, dinatang ka ban tipunan mu kami king kametungan ning metung a pamilya ring anak ning Dios. Cristo, pakalulu. Cristo, pakalulu. Ginung Jesus, pagdulapan mu king sablang bage ing kaburian nang Ibpa mung atyu banua, at kaniti, kayabe mu ri Maria at i Jose. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Kapayapan karing tau, karing tau keyang kaluguran, pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, sasamban da ka, pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, sasamban da ka, kapayapan. kapayapan karing tau, karing tau keyang kaluguran. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, sasamban da ka. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, sasamban da ka. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, birian mung i Maria at i Jose, ilang munye king pali ning metung a pibale-bale para king sarili mung Anak, i Jesucristo. Bustan mung i Jesus ing maging pusu ra at sentru ring sabla ming pamilyang Kristiana. Sumulung ke ngan sana kaya at maging malapit king metung at metung kapamilatan ning kapibabatan at lugud. Kambe ning Sagrada Pamilya ning Nazaret, pagdulapan mi sana ing kaburian mu king sablang dapat mi. Iti aduan mi king lagyu nang Jesucristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru nang Sirach. Ing Ginu parangalan ne ing tatang karing keyang anak, at pairal na ing matulid ning metung a ima karing keyang anak. Ninumang gagalang kang tatang na, maglaran ya karing kasalanan na. Ninumang parangal kang ima na, kawangis ne ning metung a titipun pibandian. Ninumang gagalang kang tatang na, tumula ya karing sarili nang anak, maramdam ya king aldo manalangin ya. Ing makabang bie miras keya a gagalang kang tatang na. Ninumang e pasukal a lub kang ima na, papakit na ing kapamintuan na king Dios. Anak ku, lingapan me i tatang mu king keyang ketuan, e me palungkutan kabang mabie ya. Agyamang miminan ne kaisipan, ipakit mu keya ing lunus mu. E me lalapastanganan king kabayangnan mu at sikanan. Uling ing ganaka king metung a tatang e makalingwan, nune bagkus magsilbing pamayad karing kekang kasalanan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Mapalad la ring taung mamintu king Ginu. Mapalad la ring taung mamintu king Ginu. Mapalad la ring taung mamintu king Ginu at mibie-bie tutupad karing keyang kautusan. Mangabiayan ka king bunga ning kapagalan mu, maging masaya ka at minawa ka bie. Mapalad la ring taung mamintu king Ginu. King pibale-bale mu kekang asawa, mangari ya king ubas a mabunga, busal ning pibale-bale mu. Ding anak mu mangan lang sagiwang olibung tanaman, makapadurut king kekang dulang. Mapalad la ring taung mamintu king Ginu. Makanyan yang mipala ing taung mamintu king Ginu. Ing Ginu bendisyunan na ka sa manibat king Sion. Akit mu sanang minawa ing kabiayan king kekaba ning bie mu. Mapalad la ring taung mamintu king Ginu. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Colosas. Kapatad, ikayu ing balen a pinili ning Dios, kaluguran na kayu. Uli niti, kailangan kung miblas king laus pusung pamaglunus, king ganaka at kababan a lub, king kamu at kapibabatan. Mipapanupaya kayu at mipapamatawad kapilan man, atin yang pag-inakit ing ninuman king aliwa. Pepatawaran na ko ning Ginu, inya ikayu man sana mipapamatawad kayu. Idagdag mu babo na niti ngan ing lugud, uling iti ya ing bubuklud king ganap a pamisasanmetung. Mag-ari sa karing pusu yu ing kayapan nang Kristo, uling para kaniti, Mayaus misasanmetung anting galame ning metung mung katawan. Maging mapasalamat ko sana, ing amanu nang Kristo labis-labis sanang manatili king pusu yu. Mituturuan na kayu at mipanusuk king mitmung kabiasnan. Kambe ning kapasalamatan a makasalale karing pusu yu, dalitan ye ing Dios karing salmo at himno ampong banal a dalit. Nanu man sabian yu o daptan, gawan yu ngan king lagyu ning Ginung Jesus. King kapamilatan na pasalamatan ye ing Dios a Ibpa. Ikong babaing talasawa, manusig karing asawa yu, uling ita ya ing sukat yung daptan antimong Kristiana. Lalaking talasawa, luguran yu la't pakiutusan mitmung yumu ring asawa yu. Ikong penganak, maging mapamintu ko karing pengari yu, kapilan man, uling iti ya ing babie tula king Ginu. Ikong pengari, e yu la parating kakamuanan ding anak yu, potang mangasira la lub. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya ing mayap a balita. Mag-ari sa kareng pusu yu ing kapayapan nang Kristo, at ing mensahe na labis-labis mie kekayu. Aleluya, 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 aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Kalako da ring mangabiasa, pepakit ya ing anghel ning Ginu kang Jose king kapamilatan ning metung a paninap. Ngana kaya, mibangun ka, idala me ing anak ampo i ima na at munta kayu Ehipto. E kayu mamako karin anggang e ku sabian, uling panintunan neng Herodes ing anak ba neng ipapate. Mibangun ya i Jose, at kanita mu ring benging ita, dela na la ring miindu at menulakan la para Ehipto. Menatili la karin angga king mete ya i Herodes. Makanyan mu naman, makanyan matupad ing amanung sinabi ning Ginu kapamilatan ning propeta, inaus keng luwal ibat Ehipto ing kanakung anak. Inyang mete i Herodes, ing anghel ning Ginu pepakit ya kang Jose karin Ehipto king kapamilatan ning metung a paninap. Mibangun ka, ngana kaya, iuli mu na la king labuad ning Israel ding miindu pablasang detang bisang makamate king anak, mengamate na la ngan. Mibangun ya i Jose at tiki na la ring miindu, migbalik la karin Israel. Dapot inyang abalita nang Jose king i Arkelao, ing minalilig kang Herodes a tata na, antimong ari ning Judea, mitakutan lang taglus karin. Pasibayu yang tinanggap amanu kapamilatan ning paninap, inya king distritu ning Galilea, karin ya migbanda. Karin na la tiknang ding miindu king metung a balen a mayayaus, Nazaret. King anti kaniting paralan, karin metupad ing amanung mipasyag king kapamilatan da ring propeta, meyaus yang Nazareno. Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a abak pu kekayu ngan. Kumusta na pu? Kapiesta na pu ing Sagrada Familia. Ing sasabian da pu, matbud la pu kanu ring pamilya ngeni. Madakal la ring miasawang mikakawani, e la maglambat. ing karelang pamiyabe. Nanu kaya ing posibleng sangkan ot mikakawani la reng pung miasawa? Kwento po. Minsan po, yung misis, no, pagdating nung mister, sabi niya, "Han, may ibabalita ako sa'yo." "Ano yun?" "Magiging tatlo na tayo dito sa bahay." Tapos sabi ng mister, "Ah, talaga? Magkakaanak na tayo? Magiging daddy na ako?" "Ah, hindi. Dito natitira si nanay." Bad news siya. Metung pu kanung sangkan nung bakit mikakawani la reng miasawa, pota pa nung mapakialam la reng in-laws. E ku pu balu nung mag-agree kayu. Lalu na pu reng talasawa keni. Kasi, pagganaka pu ini, pagganaka. Tutu, patse anak la pa, ne, kayabe yu la, pwedeng kontrolan yu la. Itang maging striktu kayung sobra-sobra. Pero potang medagul na la, atin nong sariling pamilya, kailangan ilarga yu na la. Ilarga. Kaybat paburen yu pung magdesisyun para king sarili da. Manatili pu itang kekayung pamamie advice karela, pero ali ketang puntu na kontrolan yu la pa. Uling atin nong sariling pamilya. Ing masanting, balikan yu nang ikayu ing magtaguyud king kekayung sariling pamilya. Ning kaya ala kung balu, mangapkap kayu, nanu kayang gawan ku, ustu kaya ini. Pero dakal pung trial and error. Dakal pung desisyun na palage ku nung balikan yu, ha? Dapat ali makanita ing gewa. Pero nanung banda talu ing milyari, mebiasa kayu. Yaku pu, ini ing araranasan ku ngeni. Uling den sese ku pu, atin ku pung seseng kambal, kanaku la pu meragul, literally. Yaku pu meging guardian da. Ngeni pung itang metung atin neng asawa, atin ne pung anak. Parati, mag-consult ya kanaku, "Among, nanu pung megka-pneumonia ing anak da, ne? Kaybat nang mabinyag ya." Dakal, mag-consult ya parati. Kaybat, yaku naman pu mamie kung suggestions. Pero, bandang talu, sabian na, "Among, sige pu, pisabian mi pung miasawa." Kaybat atin, patse megdesisyun, "Among, o ini na pu ing gawan mi." Ing sabian ku, "Okay mu. Okay. Gawan yu." Kasi, ning kayi pu, agyang atin ku pang balu na mas masanting gawan. Sabi ku, "Sige, gawan yu, gawan yu." Bang kanita keng tutuki, mas wise na la. At ilang adwa ing megdesisyun. Bang kanita nung sakali man atin mapalpak, e da ku pwedeng sisyan. Sisyan da namu ing sarili da. Pero at least, sabi ku pin, atin lang abalu. Kwento. Yung tatay, no? Peksabian nitang anak na. Sabi na, "Anak, ba't bagsak ka sa exam?" "Ay, Tay, dahil po sa pag-absent." "Ano, absent ka nung tinuro yung lesson ninyo?" "Hindi po, absent po yung katabi ko, wala po akong pangopyahan." Ning kayi pu ita pu ing sabian da na maging problema kareng anak. Potang absent la ring pengari, ninu ing mag-guide karela? Pero yaku naman pu akakit ku, potang alalu reng parents, atin naman pung madalili. Ninu? Reng lolo, lola, deng tito, tita, ne? Ing importante, atin pung mag-guide karela. At sana, maging confident kayu na potang meragul na la, sapat itang tirung values karela. Bang kanita, nung absent no rening guardian, pwede lang magdisposisyun para king sarili da. Magtiwala kayu na sapat itang tiru yung kayapan, bang kanita manatili lang mayap dening anak kareni. Pisabian taya pu ing pamilya. Ninu waring matibe pamilya? Atin pung metung a tatang na from time to time, magka-activity la kayabe no ring atlu nang anak. Bang kanita turuan na la kareng mialiwang lessons king bie. Nang minsan minuli ya, sabi na, "Anak, o, magka-activity tamu." Excited no naman dening atlu. Sabi nang tatang, "Lumual kayu king ken, mantu kayung dutung, o sanga, malangi, patpat, na, maski nanu, itang e naman mataba, ne?" So, menintu la ring anak. Kaybat kabalik da, "Tang, atin na kami pung tatalnan, ana." "O sige, lawen tamu nung masikan kayu pin, ana." "O sige, paklian yu rin ing dadalan yung dutung, ana." Kaybat a metung, tikli, "Masikan ku pu," ana. Kaybat a metung, patpat ya mu, apakli ne. Tantu, kaybat a nang tatang, "Masikan kayu pin. Ngeni, piyabe yu la reng pikli yu." Kaybat a metung, "Ay, masakit ya pu," ana. Kapatad nung metung, uling manipis ya mu, apakli ne pa mu rin. Tang kakadwa, ne rin apakli. Kabat sabi, "O, piabayan mo rin." Kabat, "Ay, e ku ne pu apakli." Kabat ing gewa nang tatang, kinua no ngan deta, piabe-abe na. O, ngening mas makapal ya, ninung masikan kekayu banta paklian na ini. Kabat pipiling la pu rening atlu. Kabat ngana ning tatang, "O, yan. Ing kutang, ninu ing masikan, aliwa ing mamakli, nune ing e kakawani." Kabat pitali na la retang piabe-aben dutung. Ngeni, palage yu, makananu ya katibe yan? Apakli yu la, agyang ikayung atlu, pisopsopan ya yan? Kabat ada, "Ali pu." Kabat ngana ning tatang, digdag na, "O, anak ku, aliwa ing mamakli, nune ing manali at manaptas at mamuu ing masikan." Patse pin naman ne, abe-abe, ngana ning tatang, metung tamu mu tali, metung ya mu ing pamilya tamu. E da katamu apakli nung e ta kawa-kawani. At nung mikakalugud tamu, e ko kagisanan panali. Ini pu ing katutuan, dakal la pung Herodes a mamakli. Katibe na pu ning panali na ning Pasko. Uling miyabe-abe no naman pu ring pakli-pakli king pamilya. Ing Ginung Jesus, ing Pasku. Ing memuu at menipun kekatamung kawa-kawani, pakli-pakli. Ya pu ing Paskung tali. Sagrada Familia tamu, ngana ning Pasko, ngana ning aldong iti. E uling kunwari, mangayap at banal tamung bigla. E uling santu tamu't maganaka, kaybat ning pemye aginaldu at simbang benging kinumpletu. Sagrada tamu, masikan tamu, uling atin tamung inulyan, atin tang inabayan, atin tang e kewanyan. E ya Pasku nung keka ya mu. Matbud yang Pasku nung pansarili ya mu. Mibait ya't mekiabe ing Ginu, kaya mika Pasku. Ding lalaut at kakawani, e re panamdaman ing tibe na ning Apung Ginu. Pamilya tamu. Misan metung pasibayu, mebuung panibayu ngening Pasku, e uling mengawala na ing agwat ning pamiyutus, ali uling ala na, uling mekiyaptas tana naman king Ninyung Ginu ing tali ning kabilyan tamung pakli-pakli. Ngana ning Ebanghelyo, panintunan ning Herodes ing Ninyo, ba neng ipapate. Herodes ya ing manyira at makamate king Ginu. Herodes la ring malupit a mamakli king tibe, tula, saya, at ugnayan tamu ning Pasku. Asahan yu no pu rening mamakli kilub na ning pabanua. Ding Herodes ning kamalasan, ding Herodes ning kakaluluan, karokan, dungis, dinat, kalat ning pamangulimbat, pate, bungil, e pamikakaintindi, ding Herodes ning sakit, kamatayan, pamikawani. Pamaklian da katamu, pamitalanan bilang miasawa, mipapamilya, mikakaluguran, mibanda-banda. Asahan yu na pu ini. Sangkap na na ning bie iyan. Dapot, nung e tamu rin kakawani pauli na ning dine, e lalaut pauli na ning kamua, e la manaig dening mamakli. Nung ing Apung Ginu, ya mu rin ing tuturing tamung panali, at aliwa ring sari-sarili tamung gelingan, kayapan, kamartiran, itamung piyabayan na matibe pamilya, sagrada pamilya, uling ing Dios, iya ing mangarga. Meron pong isang kwento. Meron pong isang bata, sabi niya, "Tay, aamin na po ako bago po sabihin pa ng teacher ko. Pinagalitan po niya ako kanina." "Ba't ka niya pinagalitan?" "Kasi po, hinalikan ko po yung katabi ko." "Talaga? Hinalikan mo? Talagang yung junior kong ito, manang-mana ka sa akin, pilyong-pilyo ka. O, kumusta naman yung hinalikan mo?" "Ay, Dad, ang pogi-pogi po niya, crush na crush ko po siya." Ay, Diyos ko. Migmana ya kanu kaya. Sana itamu rin, king Apung Ginu tamu magmana. Kaya tamu magmuli. Patse makanita, maging masikan tamu. Ding king Dios makatali, Herodes man, e no apakli. Ding piyabe-abayan, e do agyung paklian. Iti pu ing mayap a balita ning aldo iti. Sagrada Familia. Ngana kekatamung magpaganaka, e ko kakawani. E ko mikakawani. Mikanlapit kayu, siping-siping, mipapananggap. Uling atin tamung Dios. Atin tang tali, atin tang panali. At nung kaya umasa, at nung kaya magpakarga, ding pamilya tamu, manatili lang sagrada. Amen. Talakad ko pu. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu. Linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu. Pengagli king upaya ning Espiritu Santo, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti bang mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Espiritu Santo, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli nang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Kambe ning Sagrada Familia ning Nazaret, manalig tamu king Ginu, makibalu karing sabla tang pamangailangan at aduan ta kaya ing panuanan no ring anggang pamilya ring tau. Nga tamung sumabi at manalangin, Ginu, panuanan me ing kekang balayan. Ginu, panuanan me ing kekang balayan. Para king pamilya ning Santa Iglesia, ban maging metung yang indu at metung a pibale-bale, para karing anggang taung mangailangan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, panuanan me ing kekang balayan. Para karing anggang miasawa, ban apapanatilian dang sagiwa ing mumuna rang sinta o atuklasan dang pasibayung iti, panalangin ta king Ginu. Ginu, panuanan me ing kekang balayan. Para ring anggang pamilya ning yatu, ban manatili lang susulung king ikatutulan at pamanyuyu ning metung at metung, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, panuanan me ing kekang balayan. Para karing anak at kayanakan, ban para karela ding pengari ra, makatwa lang ating masabla king karelang pamanyulung at tula, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, panuanan me ing kekang balayan. Para karing miasawang mikakawani at ding karelang anak, ban makatabmu lang taung masampat munye kausukan, tungkul king pamikalugud o makasaup lumarin king kakulangan da king bie pibale-bale, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, panuanan me ing kekang balayan. Para karing kekatang komunidad Kristiana, ban anting galame ning metung a pamilya, mabiasa tang midamdamayan at mirake king tula ning balang metung, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, panuanan me ing kekang balayan. Ngeni pu aduan taya ing sarili tang kapagnasan. Ibpa, manalig ke keka. E mi sana ipagkait king metung at metung ing sablang lugud a papakit mu kekami, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. Ginu, tanggapan me iting sakripisyu, at king kapamilatan ding panalangin nang Maria, ing Birhen a Indu ning Dios, at ing esposo nang i Jose, pisanmetung mo sana ring kekaming pamilya king kapayapan at lugud. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin, karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan ning Ginu mi. King aldo iti, kakatmuan mung tula ring pusu mi ngening akikilala mi kang Kristo, ing pangapahayag ning lugud mu. Alang matang menakit king kayang ligaya bilang Dios mi. Dapot ngeni, mayakit ya anting metung kekami. I Kristo, ya ing Anak mu bayu pa ing sablang panaun. Dapot ngeni, mibait ya king panaun. Dinatang ya ban iyangat ing sablang bage king kayang sarili, ban ibalik ing pamisanmetung king kabilugan a lelangan at tairan ing ketawan ibat king pangawale na king kekang kayarian. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing keka ligaya, layun makiabe alang tuknang babie kapurian keka at ngaming kakanta. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mu la reting ain king Espiritu mu ban para kekami malalang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, binye ne karing kayang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti ikongan, kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayang pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti ikongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu at alang anggang tipan a mibubu para kekayu at para karing dakal, para king kapatawaran da ring kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Ipasyag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. Inya ngeni, gaganakan mi, Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu, ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud kambe nang Francisco, ing kekaming Santo Papa, Florentino at Pasiano, ding kekaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawa na at manenayang subling mie at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kayabe nang Jose, ing kayang esposo, kayabe ring apostol, at ding sablang santo a tinupad king mal mung kaburian. King kekaban ning panaun purian da ka at paligayan kapamilatan nang Jesucristo, ing kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan mangga man king alang angga. Ngeni manalangin tamu mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa karing amanung tiru na ning Ginu tang Jesucristo. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti king yatu at king banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami, ibie mu kekami king aldo ngeni. At ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke ipasaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, Ginu, king sablang marok. Malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kami mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan kabang manaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, "Ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." Ginu, e mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit tang mikakametung tamu king kapayapan. Kordero ning Dios, ikang milalako king Ini ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios a milalako king kasalanan na ning yatu. Mapalad reng mayaus makisulu king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas mu ing amanu mu, kumayap na ku. Dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento, kaluguran da ka maygit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka, dapot pauli na ning ngening pinandit, e ra ka atanggap king sakramento. Ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu wari atyu ka karin, at pakisametung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Manalangin tamu. Alang anggang Ibpa, pagnasan mung mibie-bie anti ri Jesus, Maria, at Jose, king kapayapan kayabe mu at ning metung at metung. Iti sanang pamakinabang, pasiknangan na kaming marap karing kaligaligan ning bie. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Manalangin tamu. O malugud a Apung mamakalulu, pisyag mu kambe ning banal a krus ing alang kupas a lugud mu king balen a iniwi mu. Pakiramdaman yu pu ring panigapu at panalangin ding balang metung kekami, ding magmasusi king aldo ning karelang kebaitan, anibersaryu ning karelang kasal, maglakbe king aliwang lugal, ding mag-board exam, ding masakit, ding miki kapanamdaman. Ipagkalub yu pu ing kayaduanan a lalapit ding manigapu kekayu, at tanggapan dang mitmung kapasalamatan ing kalam na ating utang a lub a babalikan kekayu. Bendisyunan yu la naman ding imahen, rosaryu, kandila, laru a karelang darala, ban sese ning lugud da kekayu. Kapamilatan ning bendisyun iti, aganaka da sana ing pangaku da king binyag na ika mu kabud ing karelang luguran at suyuan anting Dios, mangga man king alang angga. Amen. Birhen ning Lourdes, ipanalangin mu kami. Apu mamakalulu, pakaluluan mu kami. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ing Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume na kayu king kapayapan nang Kristo. Salamat king Dios. Mayap a abak pu kekayu. Salamat, salamat, O Ginu. Salamat king diwa ning Pasku. Salamat, O Ginu, salamat pu karing masayang dali, ding kantang mamalita king kayapan mu. Salamat, salamat kekayu. Salamat king kule digdag yu, king yubut legua na ning Pasku. Salamat kekayu, king uli yu sinlag masala ing Pasku. Kasanting tatangalan ing paligid, kanya maramdaman sunis Pasku, kanya man pakiramdam king pusu ku. Uling atyu kayu, ganap na ing bie ku. Salamat, salamat, O Ginu. Salamat king diwa ning Pasku. Salamat, O Ginu, salamat pu karing masayang dali, ding kantang mamalita king kayapan mu. Salamat, salamat kekayu. Salamat king kule digdag yu, king yubut legua na ning Pasku. Salamat kekayu, king uli yu sinlag masala ing Pasku. Salamat, salamat, salamat king Pasku.